Sevgili Karapınar Tarım TV izleyenler, bu hafta yeni bir video ile karşınızdayız. Bu hafta Toprak Ticaret Karapınar Massey Ferguson Bölge Bayisi Mustafa Taşpınar Satış Müdürü ile birlikteyiz. Mustafa Bey, biraz sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Mustafa Taşpınar ben. Karapınar Massey Ferguson Satış Müdürü olarak Toprak Ticaret'te görev almaktayım. Bölge çiftçimizin hem traktör ihtiyacı hem ekipman ihtiyacında yanında bulunmaktayız. Böyle bir yayın yaparak, çiftçimizi biraz daha bilinçlendirerek, ürünlerimizi tanıtarak, toprak ticareti tanıtarak bir talep olduğu için sizlerle görüşmek istedik, buluşmak istedik. Peki Toprak Ticaret ne yönde çalışmaları var? Sadece traktör üzerine mi, makine üzerine mi? Öncelikle şunu söyleyeyim, Toprak Ticaret ana merkezimiz Ereğli olup Evet. 1977 yılında başladığımız bu tarım serüvenine uzun yıllardır bugüne kadar geldik. Çiftçimizin yanında olarak tarım, sulama, traktör, ekipman, bunlarla çiftçimizin her zaman her daim yanındayız. Massey Ferguson'la tanışmamız 90'lı yıllara dayanıyor. Evet. Böyle büyük bir firma ile, büyük bir marka ile çalışmak bizi onurlandırıyor, gurur veriyor. Karapınar'da tarımın önemi nedir? Karapınar Türkiye genelinde çoğu ilde tarımda önde olduğumuzun bilincindeyiz. Çünkü hem jeopolitik yapı dolayısıyla Karapınar'ımız toprak işleme konusunda öncü illere kafa tutacak bir yapıya sahip. Çünkü arazimiz olsun, sulamamız olsun her şeye uygundur. Bu yüzden ister istemez makinalı tarım ihtiyacı duyuluyor, gereksinim duyuluyor. Traktör ihtiyacı da oluyor yani. Peki Massey Ferguson bölgede ne kadar tanınıyor? Massey Ferguson hem bölgede hem Türkiye'de zaten tanınan bir firma. Artı dünyada tanınan bir firma. Massey Ferguson denilde akla dededen toruna bir tabir vardır. O geliyor. Her çiftçi çocuğunun hayalidir Massey Ferguson. Çünkü markadır, kalitedir. Yıllardır herkesin kullandığı bir traktördür. Herkes bunun bilincinde. Bilinmişliği var diyorsunuz. Tabii bilinmişliği var. Peki Massey Ferguson'un biraz da olsa serilerinden bahseder misiniz? Serilerimizden bahsedecek olursak en alt kademe serimiz biraz ürün gamımız geniş. Tabii onu Evet. paylaşalım. 2600 serimiz var. 50 beygir ile 75 beygir aralığımız traktörlerimiz var. Çiftliklerde, bahçe işlerinde, araçlarında kullandığımız seri. Biraz da çiftçimizin ufak işlerde kullandığı seridir. Daha sonra 5700 serimiz geliyor. Yani yeni ismiyle 5S. Yani teknolojiyi tarımla yaşamak için dizayn edilmiş bir seri. 110, 105, 135, 145 beygir aralıkları var. Daha sonra 6700 serimiz var. 7700 serimiz üst kademe göz bebeğimiz. En çok sevdiğimiz serimiz. 150 beygir ile 190 beygir aralığındadır. Ve daha sonra yeni serimiz olan Massey Ferguson 8S serimiz bu yıl üretime başlandı. Bu yıl çiftçimizle buluşturuldu. Hem Avrupa'da ödül kazanmış bir serimiz. Yeni bir çağın başlangıcı aslında Massey Ferguson bu serisi. Evet. Çünkü çiftçi artık tarımı teknolojiyle yaşayacak. Yani her özelliğiyle, her duruşuyla, her özel opsiyonuyla çiftçi yani bunu hak ediyor yani. Evet, çiftçi kazanıyor ve hak ediyor diyorsunuz. Tabii yani değişik bir seri olduğu için. Daha sonra 8000 serilerimiz var. 8700 serilerimiz var. Bu serilerimiz üst segment. Bizim büyük babalar dediğimiz serimizdir. Çiftçimizin tabiriyle. Evet. Çünkü müteahhitlerin, balyacıların kullandığı bir seri. Bu serimizde 200, 265, 300, 330, 400 beygir aralığında serilerimizdir. Üst kademe çiftçilerimizin kullandığı, çiftliklerde müteahhitlerin kullandığı bir serimizdir. Aslında pazarda da lider olduğumuz en büyük seridir beygirdeki. Massey Ferguson sadece traktör olarak mı var? Massey Ferguson sadece traktör değil. Massey Ferguson aslında her alanda var. Balya grubunda kare balyamız, slash paketleme, kombi, daha sonra tırmık, biçim bu serilerimiz var. Yani bir kulvarda değiliz, her kulvarda koşuyoruz. Evet, anladım. Peki Mustafa Bey, çiftçi neden Massey Ferguson'u seçiyor? Bundan kazancı ne? Çiftçinin bizi seçmedeki kazancı büyük öncelikle. Kaliteli mal her zaman için tercihtir, seçenektir. Çiftçi Massey Ferguson'u yıllardan beri sevdiği için
kalitesini, performansını bildiği için Massey Ferguson'u seçmiştir. Çünkü hem yakıtı olsun, hem performansı olsun, hem marka bilinirliği olsun. Artı ikinci el pazarında her zaman için öncelik olduğu için Massey Ferguson çiftçinin önceliği olmuştur. Ve bu da bizi memnun ediyor yani. Peki makinalı tarım Karapınar için ne kadar bir önemi vardır? Makinalı tarım son yıllarda Karapınar için büyük bir özellik olmaya başladı, kullanılmaya başladı. Çünkü toprak evlat gibidir. Ne kadar çok ilgi gösterilirse o kadar çok verim verir. Ne kadar çok işlenirse o kadar çok kazanç sağlar. Çünkü artık Karapınar'da eskisi kadar 2 ürün, 3 ürün kullanılmıyor, ekilmiyor. Çünkü daha fazla ürün seçeneği çoğaldı. Topraklarımız büyüdü, toplulaştı. Bu da çiftçi için bir artı kazanç meydana getirdi. Makinalı tarım burada devreye giriyor. Çünkü toprak ne kadar çok işlenirse, yeni ürünlere ne kadar çok makine kullanılırsa o kadar çok verim sağlanıyor. Bu da çiftçinin tercihi oluyor yani. Peki. Bizi burada misafir ettiğiniz için Karapınar Tarım TV izleyenler adına teşekkür ediyorum. Asıl biz teşekkür ederiz. Böyle bir kanal kurup çiftçimizi, Karapınar'ı bilinçlendirmeniz güzel bir şey. İnşallah devamı gelir. İnşallah. Sevgili Karapınar Tarım TV izleyenleri, burada videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz.